muab sib xej khav tau hais li ko rau kuv, koj ces ntshe tsuas ruam txhaj kuv thiab. Kuv mas kuv tsis paub tab sis mas kuv hnov lawv tias Valentine mas yog hnub kev hlub mas lawv ib yam li tus me nyuam hlub hlub yus ntawd nws muab paj rau yus no ho. Es xyov puas yog thiab na. Tuaj mos taub mos taub, Valentine yog lub niag paj xwb es kev hlub xwb ces tus thab twb nrog yus pw tas li tas li ces yus tus thab muab kev hlub rau yus las, cov mus ua Valentine dab tsi. Tej hnub no yuav cas khoom mus Valentine, kuv ces yuav mus Valentine pem teb, kuv twb tsis muaj zaub npuas pub npua es. Mus loob, koj yog li Valentine koj vam dab tsi na? Kuv twb tsis vam dab tsi li, paj los tsis tau. Kev hlub ces yus tus thab niaj hmo niaj hmo muab rau yus ces tsis tas muaj kev hlub li no. Kuj yog hais kuj hais na, yog tias koj xav mloog na, ces txoj pob ntseg zoo mloog na. Niam txiv leej tub, cas kuv nim nco nco kom ua luaj li no. Nce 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 yog zoo nkaus li muaj dab tsi, koj puas hnov leej twg luag luag na, zoo nkaus li muaj neeg luag luag wb. Mos Taub, koj nyob tsev xwb los? Kuv ces hais tsis niaj hnub nyob tsev xwb mas Mos Loob es, koj tuaj dab tsi na? Kuv tuaj ncig ua si ntawm koj xwb os, es koj tsis paub tias hnub no yog hnub dab tsi li los? Es cas koj pheej nyob tib tug zoo li ko xwb na, es koj tsis nrog lawv mus ua si los? Ob, luag yuav cas paub na, luag npab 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 noj yuav cas paub tias hnub no yog hnub dab tsi, es koj paub yog hnub dab tsi no, cas koj tsis mus ua si thiab, koj tuaj dab tsi ntawm kuv thiab na? Kuv paub kawg mas, hnub no lawv hais tias hnub no yog Valentine no na, es koj puas paub Valentine es yog dab tsi? Cas lawv mus ua si lom zem twg li, kuv xav tias Valentine ces mus ua si no, ces kuv thiaj tuaj hais li koj. Ntuj, koj es twb tsis paub tias Valentine es yog dab tsi es, tsuas yog pom lawv mus ua si xwb es nim khav tau hais li ko rau kuv, koj ces ntshe ruam txhaj kuv thiab. Kuv mas kuv tsis paub tab sis mas kuv hnov lawv hais tias Valentine mas yog hnub kev hlub mas lawv ib yam li tus neeg uas hlub hlub yus ntawd nws muab paj rau yus no ho. Es xyov puas yog thiab na. Ntuj, Mos Taub, Mos Taub, Valentine yog lub niag paj xwb es kev hlub xwb ces yus tus thaub twb nrog yus pw tas li tas li ces yus tus thaub muab kev hlub rau yus las, tseem mus ua Valentine dab tsi. Tej hnub no yuav cas khoom mus Valentine os, kuv ces yuav mus Valentine pem teb, kuv twb tsis muaj zaub npuas pub npua os. Es Mos Loob, koj es yog li Valentine koj vam dab tsi na? Kuv twb tsis vam dab tsi li, paj los tsis tau. Ho kev hlub ces yus tus thaub niaj hmo niaj hmo muab rau yus ces tsis tas muaj kev hlub li mog. Kuj yog thiab mas Mos Loob yom, ces kuv Valentine los kuv yeej tsis paub li thiab tiag. Ob, tej niag paj ko kuv xav tias tsis tau los kav liam no, tsuas yog yus tus thaub hlub hlub yus xwb ces tau lawm, tsis tas yuav tej niag paj ko li, yuav nkim nyiaj xwb os, lub niag paj ko yuav kiag ib pliag twb pov tseg na. Mos Loob, nyob ib yam li wb mas thiaj tsis poob nyiaj xwb os. Mus ib yam li lawv cov mus ua si ntawd mas poob nyiaj ntau tiag, lawv tseem haus npias, noj nqaij, yuav paj, yuav nyiaj, tas ntau tiag tiag li na. Yog kawg li los mas Mos Taub, lawv hais tias Valentine mas nws yog kev vam meej mas thiaj li muaj, tab sis kuv xav hais tias, ntuj, kev vam meej es yus mus ua si es yus niam tau noj dawb los cas na, yus mas poob nyiaj ntau li ntau ho. Valentine ko es twb tsis muaj dab tsi zoo li, mus haus npias haus cawv qaug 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 pem teb roob ib chim ces tseem mag es zaub thoob muab txhom thiab ces tseem poob ib teg nyiaj thiab, tsis tas mus ua Valentine li os, wb ces kav tsij mus ua teb xwb os. Mos Loob, es lawv twb tias hnub xiab xya lub peb hlis tau cov poj niam tau nyob na, yog poj niam hnub na, ua cas twb yog hnub xiab xya lub peb hlis es wb rawm tuaj mus ua teb. Mos Taub, Mos Taub, neeg ruam li wb no ces thiaj tuaj teb xwb os. Lawv tej, lawv yog neeg ntse ces hnub no yog poj niam hnub ces lawv tsis nyob tsev las. Neeg ruam li wb thiaj mus ua teb pem teb roob xwb os. Yog kawg mas poj niam hnub los yus tuaj teb, tsis yog poj niam hnub los yus tuaj teb li no yus thiaj tau noj. Nyob tsev ces tsis tau mov noj na. Es Mos Loob, kuv hais tsis koj, wb tuaj pem tej roob no kho siab li, koj hais ib zaj nkauj los yog ib zaj lus txiaj wb noog yom. Ua tsis paub hais, yog hais no kuv paub me me thiab, tab sis mas tej no hais zoo li hais zoo xwb, puas muaj poj ntxoog mas? kab noog quaj zom zaws li no xwb, hais tsam kuv hais wb noog ib tsam cov noog ntawd tuag tag ne, thiab puas muaj poj ntxoog, ntshai poj ntxoog los ib yam lauj? Tsis muaj poj ntxoog li os, tej no hav zoov ntsuab xiab xwb tag, nws yeej tsis muaj poj ntxoog li os, koj hais wb noog kho siab kawg los ib yam lauj. Hais kuj hais mas yog tias koj xav noog na, ces tsa pob ntseg zoo noog na. Niam yau txiv leej tub, cas kuv nim nco nco koj ua luaj li no. Nres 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 yawg, zoo nkaus li muaj dab tsi, koj puas hnov leej twg luag luag na? Zoo nkaus li muaj neeg luag luag wb os. Kuv hnov kawg mas, zoo li muaj dab tsi luag luag tod tuaj tiag. Wb mus tsev os, tsam yog poj ntxoog lawm. Ua tau, mus, tsis tau luag li.